chomanika amene sondito ndi nduna amene ndi amene akuyendesa mwambo umenewu ndi posayida apati asira kuti apitirize mambo umenewu kuti timpe kuti akuti zotani bana amolalo taimanikaye ali chapomwepo ndithu kutsogoloko padakali pano tifuna kuti apatse iwowa chomanika kuti apitirize program imene kuti imve kuti ziyenda bwanji pano ni Matengani Training Center ndipo amene atilandire amene atakulandireni ndi Senior Chief Tengani nthawi ino ndi apemphe Senior Chief Tengani kuti akulandireni. Olemekezeka President ndikuti ndikulandireni kuno kwa Tengani malo mwa mafumu onse ndi anthu onse kuno kwa Tengani mumve mumtimamo kuti mwalandiridwa. President ndikufuna ndiyamike Mulungu chifukwa chonena kuti inuyo nthawi zonse mukabwera kuno kunsanje simulephera kuyima pano kutiona ndi kutipatsa moni. Chimenechi timaona ngati kuti mmatilemekeza kwambiri ife anthu akuno kwa Tengani chifukwa nthawi zonse mmayima pano. Chachiwiri President ndifuna ndikuthokozeni chifukwa cha ntchito imene kuchitika kumadzulo kwathuku kuli matrakta amene akugwira ntchito yomangaso njanje. Tikuthokozeni President. President chaka chatha munabwera kuno kunsanje mu September mwezi ngati omwe uno chinakukomerani kuti muyitanitse mafumu kunyumba kwa Paramount Chief Lundu kumene kuja ninapatsidwa mwayi kuti ndikulandireni malo mwa mafumu onse akuno kunsanje. President ngati mukumbukira ninakuthokozani chifukwa chonena kuti mutatenga boma mafumu simunasiye chabe munawonjezera swahala. Komanso President ndinakupemphani kunena kuti tisanaponye chisankho mutionenso ndipereke ripoti pano President kuti zatheka moti mafumu amene ali pano akusangalala. Mwezi uno mafumu alandira swahala watsopano mwachita times 2 ngati mujadida kupempherani chaka chatha. President pachichewa pali mawu akuti mtima wanzako nditsidya lina nkutheka kunena kuti pa nthawi imene ndimakupemphani zinali kale mmapulani mwanu koma tikuthokozeni chifukwa choti mafumu mukuwasamalira. Ulendowu ndi wautali President ningokuthokozani chifukwa chodzationa. Ambuye akudalitseni akutetezeni akupaseni nzeru zochuluka. Zikomo kwambiri President. Amenewo ndi Senior Chief Tengani kukulandirani bwana. President pamalo pano pali Vice President achipani paliso atsogoleri akuneki akuli John ndi ena onse komanso mtundu ndi mbumba ya Tengani. Amunakulu amenewo bwana ndi aku technical school technical college ili hapo imene mwatsegula inu ija amene mmafuna kuona Chakwera siene tawevani bwanawo tawevani amenewo kwacha bwana kunoko tiliso ndi anthu amene akuyimirira ndipo kuno ndi constituency imodzi imene tinadalitsika kuti tini makansala amayi okhoka awiri tili ndi MP weneyu Mandevana nimafuna ndi apemphe akansala angokupasani moni bwana nana muchite kwene kwacha mwina bwana malonga iyayi muchitembo kwacha
akuluakulu fala mwaiva akuchepa amene bwana kuno konsoti liso ndi MP amene akuyimira pano mphale amene mamuti akira kuno kapangoli nimbo kakuno ndikameneka amene muperekembo moni ndikhakupangani kuti kufuna kuchitika pano ndi system tavzida mwayiona bi kuno kunsanje central tali system tavzida akakhalambo big money akuti waja ntolero chipakera mwamba kweneko uko kwacha Dr. Razarus Chakwera mwanano ane jaki esme bande inembo mandevana kwenda bi ulemu a state president Dr. Razarus Chakwera amene muli president wa dziko lino amene muli bambo wathu kuno kunsanje central landirani ulemu wanu ulemu amayi akunyumba landiraninso ulemu wanu ine ndapasidwa 2 minutes kuti ndilankhule chifukwa choti bwana mtunda ndo wautali mukuyima malo osiyana bwana ine ndikulandireni kuno kunsanje central ndipo kuno kukulandirani tikungoona kukulandirani chifukwa timakuonani pafupi ndipo kukubweraku ndifuna ndingokambirana ndi asinyo chief tengani kuti tingokupasani kamalo mumange nyumba konkono chifukwa mwa nthawi zonse bwana mene anenera asinyo chief kuno simmatitaya ulendo wina uliwonse kuno kommayima bwana siningachoke pano zina athokoza kale asinyo chief koma ndikuthokozeni bwana nditabwera ku nyumba kwanu atandiperekeza mayi miya kuzapempha kuti mmasukulu mwathu masukulu block akutivuta ana akuphunzira pa mtengo bwana munandipasa masukulu block amasukulu okwanira 8 muno mu Nsanje Central bwana nditabweranso ku nyumba kwanu kuzakugwadirani fa ine ndimabwera direct ku nyumba kwanu chifukwa tikadzera m'maofesi mu akuluakulu ena zimachitika zina ndi zina koma ine ndikabwera mumandimvera bwana madzi amatapu ndinakupemphani kuti anthu akakawa akuvutika tikunena pano anthu akakawa akumwa madzi amatapu bwana tithokoze bwana abale athu akwamwendo mthengo abale athu akwachisi amavutika ndi mtsinje uwo nditazakugwadirani bwana mwatipasa daiki pano akutetezeka moti nthawi ya mvula akuthandizika bwana siningachokenso pano ndisanathokoze bwana chifukwa cha mtima wanu osasankha mtima wokonda aliyense munatilangiza kunena kuti mukatipasa thandizo tisamasankhe moti thandizo ija ikabwera bwana ngakhale otsutsa akulandira nawo akudya nawo katundu wanu bwana mtima umenewu mupitirize chifukwa ndi zitukuko zambiri zimene mukuchita m'madera monena kuti sikwanu iya chimodzimodzi kuno bwana athokoza kale asinyo chief nkhani ya njanje ndi nkhani yonena zoti kuno kunsanje bwana tizatukuka ngati mmene timachitira kale kwacha bwana chinthu china chimodzi ndifuna ndiakumbuse akuluakulu ali apapawa chifukwa chimene ifenso kuno timakukonderani bwana ifeyo tikakuonani kuno kunsanje central timakutengani ngati mchimwene wathu izi ndikulankhulazi asinyo chief chimombo asinyo chief tengani achitira umboni bwana kumudzi kumene mmachokera inu uko kulilongwe tikapita kumene kucha tikapeza kuli amfumu mbang'ombe tikabweranso kuno kuli amfumu mbang'ombe kuchididi bwana kwanu kumene munachokera kucha kuli amfumu mgona kumene kucha kunonso amfumu mgona tili nawo bwana kudera kumene mmachokera kucha kuli dera lotchedwa phokera mukabweranso kunsanje kuno mukapeza dera lotchedwa phokera ndipo bwana ine ndili panone dzina langa ndikafa ndikhale kumudzi kwanu kulinso bambo kafa ndikhale moti mwinanso tikafufuza bwinobwino inu mukhoza kukhala blazi
Izi ndimangofuna kuwazindikirisa abale anga kuti tikaona Dr. Razarus Chakwera ndi mwana wakupi kadi? Wadidi nkhuntani? Wadidi nkhuntani? Bwana ndisachoke pano ndisanadandaule. Tipempheko abale anu akwanyamula, abale anu akwankango kwachazuka akuvutika bwana kuyenda mtunda wautali kuti akapeze chipatala. Nde mundondomeko yanu imene mwamanga zipatala kuthyolo kuja, mwamanga zipatala kwachenda usiku, kunokonso mutiganizire kuti ana anu akuchigumukire odi athandizike bwana. Bwana, mmene munatithandizira pa mtsinje wa Namiyala kuti mangira dike, tilinso ndi mitsinje ina chigumukire, tili ndi Ndiola, tili ndi Phanga, anthu akuzunzika kwambiri nthawi ya mvula bwana, mutiganizireso madaiki mmenemu. Ndisachoke pano bwana, ndikudziwa kunena kuti kwathu kuno zimativuta chaka ndi chaka, koma siningachoke osadandaula chifukwa kholo lathu ndinu muli pamene popo. Kuno bwana chakudyacho kutivuta njala kuno bwana. Tikudziwa kunena kuti pa 16 chifukwa palibe amene akukayika. Ayi, inuyo bwana mukakhala mtima mfiriji. Ntchito tizagwire ndifeyo kuno ku Nsanje Central. Kwacha ine ndimawu amene wacha lero dakashanga ndalambo pano koma poti nthawi yatha. Ndibwezere microphone kwa master of ceremony zikomo kwambiri. Kwacha! Kwacha! Amwene musadandaule yayi. Pa 16 pa Dr. Chakwera ngawina anabwera pontho kuno. Amene akubukamo mboma amene? Anabukamo mboma amene? Konse kutapangana. President ndi Dr. Razarus Chakwera. Kuchoka pa 17 September ufikambo pa 16 September 2030. Ngweneyi. MP wanu ngutiso? Kansala nguti? Kuteloko mwini chiloko kota ambajera usimbu. Ene wakuteko angajera usimbu mwini chiloko kota ali hapo. Kwacha! Bwana, kuteloko tikuthokozeni faja fika kwanu, anthu auteko afuna mve inu. Tithokoze munakaende anjanji, njanji cheka mafika pano pana khaba tauni. Anthu anaendambo kuchiteshe pano. Pano chiteshe damala. Bwana ino ni nthawi yanu kuti mwalankhule anthuwa. Munthu amene angakupulumutseni ndi ameneyi. Munthu oti muvotere ndi ameneyi. Munthu amene akweze chilungu cha dzikono ndi ameneyi. Munthu amene akonze zachakudya ku dziko kuno ndi ameneyi. Maona Mandevana akapemba munthu pano. Akapemba mbani? Akapemba mbani? Bwana ino nthawi yanu. Ambuye udalitseni. Zikoma. Kwacha. Asinyo chief tengani mafumu onse mwananda uko. Ndikupatseni ulemu wapadera chifukwa pano patengani ankwathu ndithu kuno vana. Zikomo chifukwa chakubwera kwanu nonse. Ndithokoze ino akuluakulu akuchipani amene mukutsogolera mwambo umenewu, anduna wathu komanso nduna zingapo, asimbi kuno ku region ndi komiti yanu yonse. Mandevana ali ndi ane apa paliso wena ngati makansala wadi. Tidzamvotera Mandevana? Mbambande wadi. Ndikuthokozeni chifukwa amfumu analankhulapo zinthu zingapo. Zikomo chifukwa cha anyamata ino aku Technical College. Taitsegulira ponse chedu apo.
pano mpa station pano ndipo ndikungochokera pa boma pa Nsanje. Njanje afika pa Nsanje tsopano. Posachedwa apa ifike pa Bangula, koma singafike ku Bangula sanayime pano. Ndiye ntchito ikugwirika apayi ndi ntchito yakuti pano patengani pakhalanso station yabwino yakuti business zipite patsogolo, town ikulire. Ndikudziwa kuti napita ku msika kuja nkuona msika watsopano, ngakhale ndamvanso nkhani yaonera kuti magetsi sanabwere mpaka pano, zimene yofunika kuilondola bwino. Chifukwa anthu akuno nakuonani muli ndi mtima wolimbikira ntchito kwambiri, wolimbikira business kwa basi, komanso ngakhale ulimi wamthirira mulimbikira kuno. Mitsinje iyi imabwera ndi madzi kuchokera ku mapiri kuja kuti madzi aja akathire mu mtsinje wa Shire, ndiye imaononga malo ambiri, zitukuko zambiri. Chifukwa chake kukonza daiki takonzako tikonzenso daiki madera wenawo kuti anthu azitetezedwa, katundu wawo atetezedwe. Inetu ndifuna ndikuthokozeni chifukwa zimenezi takhala tikuchita kamba kakuti mdani patsa vote yoti ndikhale president. Nikadakhala kuti sindine president njanje sikadayambika chifukwa samafuna kuti njanje ikhalepo. Chifukwa zinthu tiudandaula zije zakukwera mtengo kwa zinthu, njira imodzi yokwerera mtengo kwa zinthu nkuti mabweredwe akatunduyo kuno amabwera modula, ndiye ife tifuna tizibweretsa mochipa. Chifukwa njanje imabweretsa katundu wambiri nthawi imodzi amachipaso mtengo. Ndipo ngakhale alipo wena amene akungokweza dala chifukwa choti akudziwa kuti kuli masankho ati msavotere Chakwera sabata la mawali. Koma imeneyo ameneyo tingowakhululukira kwangokhala sabata limodzi, tipitirize ntchito yabwino tayiyambayi badi. Chifukwa ndizoona ndithu Chakwera sasankha chigawo, sasankha mtundu uliwonsewo, ngakhale kuti kuno ndino abale wanga. Sabata ilo ninapita ku Zambia, ndipo afumu amene amatilandira kumeneko kukatete ndamba ng'ombe. Kulilongwe tilinamba ng'ombe, kunonso kunsanje tilinamba ng'ombe. Chifukwa wonsewa agawa amagawira malo kuti iwe khala yapa, iwe khala yapa, iwe khala yapa, koma ali pa chibale. Tikuvana kodi? Chifukwa chake ife titati tichite chipongwe anthu akuno tachita chipongwe abale wathu omwe. Kuti tichite chipongwe anthu akuthyolo tachita chipongwe anthu athu omwe. Ine sindifuna kusankha dziko lili limodzi anthu ufe mpachibale, ndiye chitukuko chizifalikira kulikonse chimodzimodzi. Ndipo ngati mufuna chitukuko tayambachi chipitirire mtsogolo ni mphamvu, sabata la mawali pa 16 pitani mukavotere president Chakwera apitirize. Mukavotere ndani? Mukavotere ndani? Chifukwa chake nchakuti zikomo kwambiri. Tsono uyimba ati umayimba so iwe utadziwa kuti udalembetsa bado. Nanga mudalembetsa? Ndino angati mudalembetsa? Oti muvota nawo sabata la mawa? Ndiye mukuvotera Chakwera msamuiwale mandevana. Chifukwa tulumikizana bwino ndi aneyo, tulimukizana bwino kuti tikutumikireni nonse. Zimene taziyambazi zisalekere pa njira yaye. Ine chikhulupiriro changa nchakuti katundu wayamba kale kutsika mtengo chifukwa chakuti zina ndi zina timachitira dala kumadana itokhatokha Malawi. Koma tifuna kuti tikondane ndi chikondi chopanda chinyengo, tithandizane, tipitire kutetezana. Anthu achalubino tiwateteze, anthu aulumale wa mtundu uliwonse tiwateteze, ndi amalawi anzathu ndi abale wathu. Tipitirize chitukuko chomanga masukulu, chomanga nyumba za polisi, tipitirize kukhalirana bwino wina ndi mnzake. Zimenezo sizingateke
ngati simulipatsa voti yanu yakuti tipitirize chitukuko chimenechi. Tikugwirizana bani? Ndino angati mukanivotera sabata lamawa? Mulipo ambirimbiri bani? Tiye tipititse chitukuko chathu patsogolo. Tiye tigwirizane. Ambuye akudalitseni nonse. Zikomo kwambiri, zikomo. President wa dziko lino Dr. Razarus Chakwera amenenso akuyimirira chipani cha Malawi Congress MCP pa chisankho cha pa 16 Septemba kuyankhula kuno kumpatsa kwa senior chief Tengani mboma lino la Nsanje, pamene panasonkhana anthu ochuluka kwambiri amene anabwera kuti azakhale nawo pa nsonkhano umene wa president anali ku Nsanje, ndipo adakati mboma la Nsanje ayimanso posachedwa apa. Ine ndi Blessings Kanache ndikupempheni mukhale pamene pafoti tibweranso posachedwa apa ndi malo ena. Tapitizani kuonera kumasomvera program otsatira wa tibwera posachedwa apa. Mwakoma nonse. Onerani programu ya koti lathu pano pa MBC TV. Kusainirana kwa mgwirizano umene pakati pa ife a court ndi Malawi Broadcasting Corporation kutithandiza kwambiri kuti tifikire anthu. MBC ntchito yathu ndi timati kusangalatsa, kudziwitsa anthu ndi kuphunzitsa. Ndiyo ntchito yathu yayikulu ya MBC. Lachitatu 5:30 madzulo ndipo kubwerezedwa lachinayi 9 koloko usiku. Programu ya koti lathu akukonza ndi a MBC mogwirizana ndi nthambi ya mabwalo a milandu mdziko lino, Malawi Judiciary. MBC, inspiring the nation. MBC, inspiring the nation.
inspiring the nation. Bazinthu zonse zomwe inu mwandichitira Chimwambo chija cha Zokonda Amayi Macheza chaka chino cha 2025 chilipo. Osaiwala Zokonda Amayi Macheza 2025 ilipo. Let me take a selfie. Zimangono chilike makaezi kutopiki yotaiva ngalifewo anthu timauza kuti ndifuna ndipereke ku maganizo anga ineyo pheno ndaiva adimini ine ndikuona ngati ndiyambe kaenzanga kuti maganizo ake ndotani nanga inu maganizo anu ngotani tenga ndipo na ugawo kutumiza maganizo anu mu programu ya selfie time yomwe timakupasirani la sabata lililonse kuyambira pa 1:30 masana komanso programu iyi imabwerezedwa lachitatu lililonse nthawi ya 10:30 mamawa. Zijambuleni video mukunena maganizo anu pamutu omwe waperekedwa sabata ino ndipo tumizani kudzera pa WhatsApp namba yomwe mukuona pakanemayo. Self time with MPC moto kuti boom. Vera di moto kuti ja kuti boom. Self time. Let me take a selfie. In the major cities across Malawi and along the shores of Lake Malawi, we have modern, spacious facilities for your meetings. You can host conferences, seminars, workshops, and events. We welcome you with the utmost hospitality. MBC, inspiring the nation. Introducing one of the official sponsors for Zokonda Amayi Macheza 2025. Sunny Money, life is getting brighter. What really attracted us to MBC, it is Zokonda Amayi program. As Sunny Money, we are 100% committed and focused on taking an active role in transforming economic life of women. For advertising and sponsorship, please call 0886 703 159, 0888 891 194, or 0881 551 344 and book your spot today. It's on and it's happening at the BICC in Lilongwe on the 15th October 2025. Zokonda Amayi Macheza 2025. Don't miss it. Get ready for an all-new Ubongo Kids! It's all your favorite characters taking you on the fun adventures you love, but with a new look. Allow us to reintroduce Kiduchu. Hello! Kapena. Hi there. Mama Dege. Hi there, kids. Uncle T. Hello, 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 hello. Koba. What's up? And the rest of the Kokotoa crew. It's the same characters you love, but with new stories to tell and topics to explore. Join the all-new Ubongo Kids to learn how to read the weather with Koba, help Amani celebrate her birthday by solving a riddle to get her birthday gift, and learn how to read big numbers with Baraka and Koba. Phew. And that's not even half of it. Join the kids of Kokotoa Village as they put their critical thinking and creative problem-solving skills to work all while having fun. Ubongo Kids, a new look, the same magic, now showing. Visit ubongokids.com for showtimes and stations, or download the new Ubongo Playroom app for more exclusive content and fun learning.
onani programu ya Koti Lathu pano pa MBC TV. Kusayinirana kwa mgwirizano umene pakati pa ife a khoti ndi Malawi Broadcasting Corporation kutithandiza kwambiri kuti tiafikire anthu. MBC ntchito yathu ndimati kusangalatsa, kudziwitsa anthu ndi kuphunzitsa. Ndiyo ntchito yathu yayikulu ya MBC. Lachitatu 5:30 madzulo ndipo kubwerezedwa lachinayi 9 koloko usiku. Programu ya Koti Lathu akukonza ndi MBC mogwirizana ndi nthambi ya mabwalo a milandu mdziko lino, Malawi Judiciary. MBC, inspiring the nation. Ninthawi yankhani kuno ku MBC ndipo masanano muli ndi ine Romeo Omali. Poyamba nayi mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Razarus Chakwera wati chitukuko cha njanji chili ndi kuthekera kuthandiza anthu kuti adzigula katundu otsika mtengo mdziko muno. Bungwe loyendetsa chisankho la meki lamba kutumiza mapepala oponyera voti malo osiyanasiyana mdziko muno. Matenda amphere agwira akaidi pafupifupi makumi anayi pa ndende ya Mangochi. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Razarus Chakwera wati chitukuko cha njanji chili ndi kuthekera kuthandiza anthu kuti adzigula katundu otsika mtengo mdziko muno. Iye wati chitukuko cha njanji chalimbikitsanso mgwirizano ndi mayiko ozungulira monga mayiko a Mozambique ndi Zambia. Dr. Chakwera atinso akufunitsitsa kuti anthu adzikhala ndi chuma kudzera mu ndondomeko zaboma kuphatikizapo ngongole za NEF. Dr. Chakwera anapitirira kunena kuti zovuta zimene zilipo boma likukonza ndipo zinthu zikhala bwino. Ambiri mukudandaula chifukwa cha mitengo ya zinthu kukwera kwake. Ndikudziwa kuti mukudandaula chifukwa katundu kuti akufikeni kuno amachokera kutali komanso amayenda pa msewu. Ndipo zambiri zimakhala zakuti zayikidwa kale mitengo ikuluikulu chifukwa cha iwo amene wakubweretserani. Angakhale wena akuchita zinthu zachipongwe zakungoma kweza tsiku ntsiku kuti munyoze Chakwera kera asapitilirenso. Imeneyo ndi nkhani ina yapaderadera. Koma chimene Chakwera akuchita nchiyani? Kuti njanje yambenso kuno ndiye kuti matauni wonse kuno ngakhale. Tsopano tikupatsirani kwa anzathu amene ali mboma la Msanje kumene kuli mtsogoleri wa dziko lino Dr. Razarus Chakwera. Nkunena kwa masiku ano wachinyamata zinthu zikakoma zinthu zikabeba amanena kuti ayi kuno si mmene kulili chimodzimodzinso boma la Msanje kwaterera kwavuta kuno kwaotcha kuno kukusangalatsa ndipo kukhala bwino. Chimene chochitika nchakuti mtsogoleri wa dziko lino Dr. Razarus Chakwera amenenso ali mtsogoleri wa Malawi Congress Party ali kuno ku Msanje kukumana ndi anthu ma trading center osiyanasiyana kupereka manifesto a Malawi Congress kuti kodi pa 16 September pano Amalawi akuno ku Msanje avotere Chakwera chifukwa chani, avotere Malawi Congress Party chifukwa chani. Ndiye ayitamba chakummawa kucha koma pano amene tili kuno ndi kubangula nyengo ndiye ili yootcha nthawi ina titakasuzumira kuti madigiri akuyenda bwanji anali pa